Строительная компания «Топ Констракшн». Приобретайте квартиры в новых домах по доступным ценам. Спешите приобрести элитные квартиры в новых домах в зеленом районе города. Байханның іштерім не олдады? Бухгалтерді өлтірген кешін дағылы тавалек. Если честно, нормальный жашыну. Тынш күндерді сағындым. Ой, бұл ызы чуңарды ле бүтет. Мұндай оқоялар бізде толтыра. Бір күні үйге келсем, жиралбайдың бұтынан асауыз деп толтыра кеші жүріп тұрды. Анан? Анан ал, кішілерге мен дағы қошылау іздедік. Таппай қойдық. Тие адамдар еш нәрсе болған жоқ қой. Тие адамдарға мен дағы қошылып алып, жығалбайды өлгідей саладық. Ұшыл болмақ біле. Ой, қыжалат болба. Жығалбайдың башына мешок бар ле. Мен шапқаным білмей дағы қалды. Так что қыжалат болба. Өтет, кетет. Жесем дағы сауап көр, мұжчық болар. Так. Давай, давай, ойлон, блин. Ким болушу мүмкүн? Билбейм даже. Жумушуңдабы, жеке жашооңдобу, же мурун бирөөгө жамандык кылгансыңбы? Подумай. Бирок бул точно бухгалтер эмес да. Багыш накырк айткан сөздөрү Байхан менен кылган эмесин, мен эмес бул. Калыс! Байхан агач. Зарзамга! Жалко пацана. Так. Сен андамында кыл. Кесиптештердин бардыгын аты жөндөрүн, анан номер телефондорду мага жазып бер. Мен аларды допрос кылам. Ме? Хорошо. Азыр эми? Арда грамотасы менен өзүнүн ишин так жана мыкты аткарган үчүн курулуш компаниясынын атынан кызматкерибиз Алыбаев Жыргалбай сыйланат. Рахмат, шеф. Байкелер, инилер. Бираз толкунданып кредит алгандай эле болуптам чынын айткандачы. Ошо кармай турасыңбы, жакшы сөздөрдү ардап жазып бердим эле. Унутуп калбайын деп. Урсат берсеңиздер. 1 килограмм картошка, 3 килограмм морковь. Ай, бул тиги жеңеңер келин балаңыз базарга жиберген да. Руслан байкем алтында, колдору катуу арматура.
Мен аябай, жақсы көрем. Руслан байкем үшін мен өлем. Руслан байкем мерімді, Руслан байкем сабырды, Руслан байкем екеуміз татты өмір сүреміз. Еме үшін түмле қойып білем. Қачап, аяғын оқып қоймаймын ба мында? Драматургический сон бітеді да. Қошқасың ба. Бандиттер мені мұнтқанда, мен атымды ұнытқанда, ақша сұрап қинағанда Русия келді асмандан. Русия деп айтам, мен аны пупсик деп айтам, мен аны люблю деп айтам, орысша I love you деп айтам, қошымша. Рахмат, рахмат, жөліне қойсаң болмақ. Қанып жөліне қойым, шеф, сіз дегенде дайым алға да. Емінді, сен жақсы іш көрсеттің. Рахмат, шеф. Анан кейін шу премкластағы стройканы саға берейілді отағыз, қандай дейсің? Жақсы үле дейм, айбай жақсы шешім шығарыптар. Еме премиум класс деген жаңағы подъездерінде бомжтар жаңа туалеті мен залында болған чоң ұшалар да. Ол ол ба. Рахмат шеф. Бұрыс әрекет қос, әрекет қос шеф, іштейміз. Өзіңді жақсы көргіземіз. Анан сенің кураторың Нұрәділді мына кей, біздің жақсы қысмат керіміз. Көреміз жақсы болып тұр. Көп-көп жасаңыз, балкем өз үш патырақ болады. О, бұйырса, да, жазамыз күнде. Әрекет қылып. Шорахмат, дағы ақша бересіздер ме? Ой, сен іште жағынан көресіз. О, болды, мен. Бересіздер. Районда жақсы екен, тыныш екен. Неге арзан сатылып отырды? Анткен срочно ақша керек болып отырды. Алған қарзымды өз уағында құтылайын дедім. Сөздің қысқасы үйіңір жақты. Ақшасын наличке алып береміз. Анда документтерге бар өрелік, ақшаңыздар дайыр болса. Дайыр? Жүріңіз. Так, Улан. Атың жақшы кен? Атын чоң атам қойған. Негізі 14 қыз арасынан төрелгім да. Туғандарда бары қыз болып, мен төрелік анан. Чоң атам типа продолжение болсын, улансын деп, улан деп қойған да. Сен оны жемел ғой. Біз деген сигарет шеккен қолып еттер яқта. Сізге можна 4-5 шексеңіз тілі? Сен лучше Байхан менен қандай мамылың бар үшін айтып берші. Шеф мен бе? Шефмен айвай жақшы мамылемін өте сон. Айвай тығыз майлардым өтті тұрасын, чай чешіп, кофе чешіп өтті тұрасын. Жақшы мамылемді өз. Бұғалтыр менің ше? Бұғалтыр мен өлтірген жоқпын. Сен ешкім өлтірі деген жоқпын. Сен ортаң орда қандай мамыле бар деп сұр отам. Жоқ ем, мамыле деле жоқ, бірақ білемін өлтірген. Кем? Айна шеш өлтірді. Неге? Күрші бая күні айна шеже пол жоғатқанда шы. Гүл бүтімен келіп келді. Айна шеже бүтін қарапты нерфтен екі қалқсылдашып кетті. Құш айна шеже келді да. Мести. Мести, мест болды да. Аябай болды ба, қызы жи. Айна шеже келді шынды. Оған, борсын. Кетір. Құрмат достар, ұшыл Шерине сериалысының астында комментарий, қалу тілектерін барын оқып жатауыз, командауыз менен сіздерге терең ырашылық білдіреуіз. Жаңа шындай соның сериалы тартқанға бізге қолдау көрсеткен, жардан берген Top Construction құрылыш компаниясына терең ырашылық білдіреуіз. Жаңа шындайлы ұшыл компаниядан батарея алуға шақырауыз. Емнеге алжақты маш керек? Анткені алжақта ыңғайлы бар, жаңа жер астындағы паркинг, жаңа ең басқасы таза ауа мен демалып аласыз. Ова, достор, бардыңыздарды күтөбүз біздің компанияда келіп бермей көзгө кошуна алып чашаңыздар. Түндөр канчада келет? Аз келип калышат. А? Мына, мына. Мына келет жатып. Олар минус 5 мен майда болған ғой.
Бұл жерде толық сумма. Бар, тұра. Молодец. Точно, в срок. Болосы, үйіңді алып қойыңыз да ойлап отырмын. Менде андай жоқ. Сендерлер көп болса, Қырғызстан өніп кетеді қой деймін. Тілекке қарсы, Қырғызстанда елдің бар жүр қалмайды да. Рахмат. Көрші өзі. Сізге рахмат, мақұл болғаныңызға. Конечно, мақұл болама. 20 000 долларға ақ өргеден үй шығып атса. Осы регистрге кеттік пе? Кеттік. Бухгалтерді жақсы танышыңыз біле, қандай адам әле? Ну, жақсы адам өлчі. Жоқ маға жақшы емес. Ну, жұмыс та жақшы өлчі. Бізге айлықтар атшы, жұмыс берчі. Қанша жылдан бері Байхан менен жақын достыңар? Ну, примерно 5-6 жыл болып қалды. Жақшы білесіз. Да. Айтбек өзі қандай адам? Ал башқа жақта іштейді. Біз орта ұзда ешқандай мәміле жоқ. Қанша жылдан бері компанияда іштейсіз? 10 жылдан ашпалды іштеген бе. Бухгалтер жақшы адам біле? Жақшы адам болмыш, жақшы танышым. Өзіңіз тұрмаңыз. Біздің Шеріне сериалысын официалды партнеру Алхан компаниясына ыразышылық білдіреміз тағы менің колбасаларымды сіздерге сұныштайм. Қандай мен колбасаларымды? Біз шығарған колбасамызды сұныштайым. Таза жана дамды. Асоль, ет дегенде мұндай есет қара. Мұндай қылып, тішке қылу аласындағы ұшындай чипсі де кес үшін керек. Қана кесіп көрші? Қана асыр. Мұндай қандай жарай? Ей, жинделесің ғой, не сен бір армияға жасы отасын тамақ? Бұл бір жұмалық біздің запасыңыз ғой. Просто Байхан ет жоқ тамақ ішпейді. Е, сен кішіне мындай дамдырақ жасағанды үйрен де, сөзсіз бір тамаққа бір келе ет қош керек пе? Кесші? Тағы бір жолы әрекет қылайын, ә? Ішке кес. Нәке. Мынаны қара. Етті кескенінде, мына еттің нарқы етіндегі адамның көлекөзі мына жерге көрініш керек. Башынан кес, іш керек. Мақұл. Так, сотрудниктердің барын допрос қылдым. Вроде бы барды келе таза. Вроде все ни при чем дегендей. Оған деген жігіт кім болып істейді өзі? Ал тамаша көз жігіт пе екен? Отдел продажта. Молодец екен, аты жақсы екен. Дианач? Диана Аяштан болса. Понятно. Неге? Байхан менен мамалең қандай десем, анын аялы бар дейді. Айтбек менен қандайсың? Айтбек өз доспыз. Жұмыштан тұшқар дос болып жүріңіз. Жұмыштан кейін жолғып тұрауыз, бір оқшы тақырқы күндері.
уақыт солай табы что-то жолға алыппыз. Что-то шол досым маған сабо жаққан жоқ. Какой-то дерзкий, бір нәрсе білушідей, мындай көзқараштары басқаша екен. Не, брат, аны ойлы-ойлы ғой. Ал мықты сотрудник, Россиядан оқысын жақсы бітіріп келген. В целом жақсы жігіт. Жақсы жігіт. В тихом моменте черти водятся, дейді. К слову, да? Так, говорюсь. Жарым еш бүткен. Коммуникацияларды кергізіш керек. Ишке отделкасы, облицовкасы қалдай. Ем жана башқылар барды да. Ем шеф, ал жағын чек-чейтес, келтірес, деч қамсан ауыз. Шо, бияққа келтірген болбайды. Бұлардың талаптар кешенен башқаша. Жөнекөйім ұрын 2 мүшек цемент қолдансық, бияққа 4 мүшек цемент келеді. 4 қат изовер қолдансық, бияққа 10 қат изовер кетті. Мұрын 2 унитасы кетірсең, бұл жаққа 4 унитасы кетірш керек екен де. Деп салсаң, лешенді қалып кенде, тамашалы отам. Ең негізгі жүргалбай, Руслан Мұрзай көрдің ортан орды туғаншылық барвы жоқ бұл білбейм. Бірақ сен аяу аймақтады. Түмелі үшін аймақтады. Жазан жұмышарды көрдім. Жақсы жазап тұрсыңар. Тура жазап тұрсыңар. Малыс. Ең бізге де үшін іштеп беріңіз. Аракет қылас. Аракет қылас. Рахмат. Салам алейкум, қандайсың? Салам, жақсы, қайсың? Отыр. Чо, қандай жаңалық? Қызықты жаңалықтар көп, брат. Сен айтпаған жөнінде қызықты мағлұматтар да бар. Сен айтқандай еле, ал Россиядан төрелген, ұшыл жақтан оқысын бітірген. Анан 2005 жылы жалғыз мамасына болып, Бішкек көшіп келген. Мамасы болса, Қалбүй Сұранова 85 жылдары Ленинградта оқыған. Ұшыл жерден қызықты факт. Ошол эле жылдары папашада ошол окуу жайды бүтүргөн. То есть аман аша атам. Ошондо эмне деген турасың, брат? Эми пока эч нерсе дей албайм, бирок Айтбек атасы жок өскөнү бул факт. Так. Эми балким жаш болгон кыз жигит болушкан деген версия бар. Мен ишеничтүү доказательствам жок, бирок ойлору бар да. Мен болса болгондур да, брат. Атам ал кезде жаш, бойдок. Вполне возможно. Бойдок болчу. Экөө кыз жигит болгон, ортосунда жылуу мамиле болгон, роман болгон. Анан возможно сен Айтбек экөөңдүн атаңар бир. Не, брат, жок, жок. Это нереально. Атам өмүр бою эле апама верный болуп келген да. Жакшы билем мен атамды. Түшүнүктүү, бирок бул предположениям да. Бунун баарын текшериш үчүн эми Айыштан менен Айтбектин ДНКсы керек. Ошону текшерип көрбөй эле. Чөө досум, сен тарс-тарс эле айтчы. А бухгалтер причём? Менин оюмча биринчи ушул жагын текшерип көрсөк, анан кийин дальше видно будет. Сен мага лучше Айыштан менен Айтбектин ДНКсын таап бербейсиң. Бул чач, шилеки, тырмак же кан. Ошону текшерип алсак, анан дальше баары көрүнөт.
Макул. Аракет кылайын мен. Сырдан қалды бірақ, а? Е, қатқа. Айын ұрасың ба? Ола да. Сан болып тұр ғой? О. Мощный аяшка, мощный. Тұрал елді. Тұрал елді осы. Келгілі өткілі? Не майрам бүгін? Майрам дәлеміз, сілерге сюрприз жасайын дедік. Сан болып тұр сюрпризің. Кел өтті. Құрсан ашты, отыр алып шығар. Қазан чайқанасы. Там шандырған дамду тамақтардың ордасы. Жақшы, жақшы кен. Жаңғы жылдағы да елесті олда ярдап тұрсыңар ғой? Бізде жаңғы жылда да мұндай болшы емес. По-моему, асол жардан берген ұқшайды. Болшы мүмкін, а? Ей, деу бейді саңар талды. Жоқ, алғарманылек бірақ. Селесе ғату жүр өт. Бүгін тек компанияда іштегенің барын допросқа шақырышты. Бұл айтпектен допрос қолды? О, бірінші шақырдана. Оншы олан маған тақыр жақпайды, бір күні ол болса, бір күні жұстқа сол үйіп әдет көрі ма? Обы, сен сол үйбайсында? Жә, мен құқ құйбайым деген жоқ мұнда, құям мен дәлі. Бірақ байқанға құйбайым да. Ей, баса, әмкі жұма шеріне келіп қалып тұр ғой. А, біз ала ұста, е? Сөйтіп бастан әлі алу бересің әрі бі? Емкесе бегім айлар алады. А, бірақ тіңі емкесіз бербейді, а, өзің кім бербейді? Апа, апа, мен бүгін топ ойнаудым. Оооо, оооо, қырғызша тақ сөйлейді қо? Башына чөп сындырып қойсы керек қолады? Оо, бұл дажы қырғызша сөгін өт екен. Жөн, әнті ба, үйрет бі. Эй, кем үйретті? Нельзя так. Жалбай айшта үйретті. Да, Жырғалбай деген досың бар ол. Жырғалбай деген бірле досың бар шығы сенсің. А, мен айтот, мен айтот азымын сен. Жоғай үйреткенмес, мұның не дөр, қачан үйреттің, жән тұрч. Сіз телефон сүйлесіп жатқанда, вы так громко кричали. Мұна? Жайым, дос кем, не жаман көріп қарап атасың, кем. Тез алқар досыңа нақытша сұрсам, жоқ туат пана, деймін де. Жөн, қайра-қайра айты өресің, да? Тұрып, тек қорлы. Жай, на түрек, қады өз маш. Болды, чем, қайра-қайра айты өресің бе? Түшінді, қандай адам кен? Өз-өз, сәл, ұшынды өйрек қой. Жа, бірақ залқар, істейтін, да? Мойным алам, Yeah.
Бегмай. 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 Алтыным.